Jadi memang tersangka ini kondisinya tidak, apa, masih cacat atau kakinya tidak lengkap, tidak sempurna. Dia beraksi bersama komplotannya, kadang tiga orang, dua orang, dan sudah menjadi residivis sebanyak tiga kali di tahun 1999, 2001, dan tahun 2003. Sudah. Oh iya. Pak, nama kita siapa, Pak? Alek. Alek. Berapa kali sudah maling mobil? Udah lima kali. Hah? Lima kali. Lima kali. Di mano bae? Lah banyak lupo, Pak. Oh, lah banyak lupo. Itu pakai apa, Pak? Peran gitu, Pak? Pakai T, Pak. Hah? Kunci T. Kunci T. Gitu? Metik. Metik ya? Dak, Pak. Bukan. Nganter bae, Pak. Oh, nganter. Nganter. Itu pakai apa? Motor, Pak. Nganter pakai motor. Itu mobil tuh dijual ke mano, Pak? Dijual nang luar ke arah Linggau. Oh, berapa harganya? Paling ado 10. Ado sembilan. Itulah, Pak. Kamu ngincer mobil yang cak mano? Iya, ngincer mobil yang cak mano, Pak? Carry, Pak. Carry. Ibu itu tadi minta untuk Berapa wong biasonyo kalau kito nak maling nih? Ado wong tigo. Ado wong tigo. Apa bagian apa? Laku apa? Aku bawa motor, nganter bae. Nganter bae? Iya. Nganter. Oh, kito diajak kawan ya itu, dimelok kawan ya? Iya. Nah. Untuk apa, Pak, duitnya? Makan. Makan. Gawe kito apa emang? Tidak. Dak begawe? Dah lamo dak begawe? Ngojek, Pak. Oh, ngojek. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.